والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго, хириял диналъул вацал, гьединго кӀудияб мунагьалъа жо бугеб, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас кутакалда нилъее хӀинкъи кьураб жиндир хӀакъалъулъ. Къуръаналдаги жиб бачӀараб гьереси бициналъул хӀакъалъулъ. Аллагьас хъван батани. Гьеб гьереси бициналъул нилъее щиб бицунеб бугеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб Къуръаналда бицунеб бугеб, гьединго гьелда хурхарал къисаби, нилъеца цо, Аллагьас хъван батани, жакъа гьелъул цо дагьаб-насихӀат бищун цебе диего, хадуб киназего гьабизе буго. Сурату Али ГӀимраналъул 61 абулеб аяталда Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنجعل لعنة الله على الكاذبين. РачӀайила, нилъеца нагӀана кьелила гьереси бицунесе. Гъоб аварагасе ва къурайшияцаги гъоз зарал гьабулеб букӀараб мехалъ, хириял диналъул вацал, цинги гьеб битӀараб, гьеб дин хӀакъаб гьечӀилан нилъеда лъалаха. Гъолда хурхарабги цоги чанго хӀукмуялда хурхараб жо буго гьаб. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, давайха ракӀаризе, нагӀанаги кьела гьереси бицунесе. Гьанже нилъеда цебего нагӀаналъул бицун букӀана, кутакалда жиндаса рикӀкӀалъизе кколеб жо буго нагӀанайилан абулеб жоха. Нилъеца цинги хӀатта нилъеего бищун рокьулел ццимахъида лъималалъги хӀалтӀизабулаха нилъеца хьандиялъулъги жогиха. НагӀаналъул магӀнаги нилъеца бицун букӀана Аллагьас мун Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъеги. Дуде рахӀматалдалъун БетӀергьан Аллагь валагь вугеги. Гьеб магӀна буго гьалъул. Гьанже гӀезабаби гьаб бакӀалъ гьадинаб цинги гучаб, гьединабго ци хӀалтӀизабизе лъикӀаб гьечӀеб нагӀана, БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, рачӀайила, нагӀана кьелила гьереси бицунесе. Щайгурелъул гьерсидалъулъаха гӀемераб кинабниги фасалъи дуниялалдаго тӀибитӀулеб. Гьеб магӀнаха. Хадубги, хириял диналъул вацал, имам Бухарицаги, Муслимицаги, цоги ункъавго хӀадисазул имам Абу Давуд, Тирмизи, Насаи, Ибну Мажагьицаги, гӀемерал асхӀабзабаздасан бицараб жиб таватуралде бахараб хӀадис. Таватурилан жо буго, диналъул вацал, гӀемерал асхӀабзабаца, гӀемерал табигӀинахъе бицун бачӀараб хӀадис, гъоб хӀадисалде инкар ккунев чи кагьурлъун. ИдагӀанги гӀемераца бицараб хӀадис, гьелде абула хӀадисун мутаватирин. Гьеб гьединаб бачӀараб хӀадис бугила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Щив чи вугониги, жинде бокьун, специально жинца жинде гьереси, аварагасде гьереси гӀунтӀизабун, гьев чияс жужахӀалъул цӀа хӀадуре абе, жужахӀалъул бакӀ хӀадуре абе жиндего. Цинги аварагасул хӀадисилаги абун, мисалалъе босани, аварагас абичӀеб жо аби, ургъи нилъерго рахъалъан, гьаб жо аварагасул хӀадис бугилаги абун. Аварагасда кин бугониги гьереси гӀунтӀизабиха. Гьеб буго аварагасда гьереси гӀунтӀизабиялъул хӀакъалъулъ нилъее бачӀараб кутакаб хӀинкъи. Бухарицаги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: «عليكم بالصدق», нуж тӀадчӀайила ритӀухълъиялда, битӀараб бициналда. «فإن الصدق يهدي إلى البر», гьеб битӀараб бицин, ритӀухълъи, гьелъ чи лъикӀлъиялде вачунила. «والبر يهدي إلى الجنة», лъикӀлъиялъ чи алжаналде вачунила, гьеб нилъеда лъалаха. «وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق», тӀаса унарила чи жинца битӀараб бицуневлъун, гьединго битӀараб рахъ кколевлъунги, гьединав чи вукӀина чи вукӀун, «حتى يكتب عند الله صديقا», БетӀергьан Аллагьасда цеве чи сиддикълъун хъвалила. РитӀухъав, витӀарав чилъун хъвалила. Гьеб буго кӀудияб даражаха. Нилъеца гьанже васалда сиддикъилан абулеб буго, Къуръаналдаги хӀадисалдаги гӀемер бачӀун буго сиддикъуналла абулеб жоха. Гьеб буго кӀудияб даража. Гьединан хъвалилев жинца битӀараб жоялъул рахъи ккурав, битӀараб жинцаги бицунев чиха. Хадуб гьебго хӀадисалъул аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وإياكم والكذب», нуж верегейилаха, нуж цӀунейила гьереси бициналдаса. «فإن الكذب يهدي إلى الفجور», гьеб гьереси бициялъ фужуралде вачунила чи. Фужур буго, хириял диналъул вацал, ай Аллагьасул диналъул гӀурхъаби тей. Фискъалде, фасикълъиялде жо вачунеб. Цин гӀурусалъ абуни развратха. Разврат бугоха диналъе данде кколаребщинаб жоха, мисалалъе. Гьелде вачунила гьев чи гьереси бицина, والفجور يهدي إلى النار. Гьебцинги гьеб фужуралъ, гьеб развратила абулеб жоялъ, гьебцинги Аллагьасул шаргӀалда гӀаксалда чи хьвадиялъ чи вачунила жужахӀалъув. وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب. ТӀаса унарила чи, жинца гьереси бицунелъунги, гьересияб рахъ кколевлъунги, حتى يكتب عند الله كذابا, БетӀергьан Аллагьас гьев чи жиндаго аскӀов гьерсихъанлъун хъвалила. Гьадинаб цӀар щолила чиясе. Гьадубги, гьебго Бухарицаги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Ункъо сифат бугила, хасият бугила чиясул, гьеб жиндилъ бугев чи, гьев чи вацӀцӀадав мунафикъ вугила. Ункъо хасият жиндилъ бугев чиха. Гьал хӀадисазул имам Муслимица гӀемерал батӀа-батӀал риваятал рицунарго хириял диналъул вацал. Цоги риваяталда абулеб: وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. Гьев чияс кӀал кколеб батаниги, как балеб батаниги, жинцаго цинги чӀван къотӀун батаниги жив бусурманчи вугилан абун. БатӀа-батӀа гьединал хӀадисал руго гьалъулха. Цоги риваяталда имам Муслимица рицуна. Гьеб ункъабго жиндилъ бугев чи вацӀцӀадав мунафикъ вугила, гьанже рицунарго ункъабго щиб жо абиха. Цинги гьеб ункъалъулго цояб гӀаги жаниб цадахъ гьечӀого гьев чи вугила, цо хасият нифакъалъул, мунафикълъиялъул жиндилъ бугев чи. Ункъабго цадахъ вугев вацӀцӀадав мунафикъ вугилаха. Гьеб жинца тезегӀан. Гьел хасиятал тезегӀанха. Гьанже рицунарго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ункъабго щиб: إذا حدث كذب, тӀоцебесеб. Жинца хабар бицунеб мехалъ чияс гьереси бицун. Гьереси жинца бицун. وإذا وعد أخلف, жинца къотӀи гьабураб мехалъ жинца къотӀи хвезабулеб, къотӀуе хилифлъулев чи. وإذا عاهد غدر, жинца цо жо обещать гьабураб мехалъ гъобги жинца тӀобаларев. وإذا خاصم فجر, дагӀба ккараб мехалъ, бокьан лъела лъала диналъул вацасул бокьараб къец ккезе бола, дагӀба ккезе бола, гьенибги فجر, жинца битӀараб нух бищуларев. Гьениб жанибги Аллагьасе гӀасилъи, битӀараб нух гьеб цояде ккезабун, битӀараб нухдалъун гьеб дагӀба цояде ккезабизе балагьуларев чи. Гьеле гьев чи вугила, хириял диналъул вацал. Гьанже гьаб хӀадисалъе магӀна гьабун, имам Нававияс абулеб, рахӀимагьуллагьу тагӀала, вацӀцӀадав мунафикъилан гьаниб абулеб жоялъул магӀна бугила: Аллагьасда жинца иман лъурав чи, ракӀалъги кӀалалъги ха, гьал сифатал жиндилъ ругони, гъов абадияб жужахӀалда вукӀунев мунафикълъун гьав чи вукӀинарила. Гьаб жинца гьабулеб пишаялъулъ мунафикъ вукӀинила гьав. Гьебги гьадин мусен хириял диналъул вацал кӀудияб рахӀмат буго. Гьаниб вацӀцӀадав мунафикъилан абулеб жоха, гъов абадияб жужахӀалъув хутӀулев мунафикъилан жо гурила гьаб. ГӀемерисел гӀалимзабаца бугила абула, гьагъаб жиндилъ бугогӀан мехалъ, лагъаб жиндица гьабулеб гӀамалалъулъ мунафикъ вугила гьав чи, нифакъ гъолъулъ, лицемерие бугев чи вугила гъов. Имам Хаттабияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, абулеб цинги, гьадинабги абунха: гъов абадияб жужахӀалда вукӀунев мунафикъ гьечӀониги, гьадинал пишаби жинца гьарулев вугони, гъов абадияб жужахӀалда вукӀунев мунафикълъиялде гьал гӀамалаца чи вачине бегьулеб. Гьелъ бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее хӀинкъи кьола, гьев чи вацӀцӀадав мунафикъ вугилаги абун. Мунафикъ вуго, Аллагьас нилъедаса цӀунаги, хириял диналъул вацал, капурзабаздасацин гучаб жинди гӀазаб къиямасеб къоялъ букӀине вугев. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. ХӀакълъунго гьел мунафикъзаби, гьел жужахӀалъул бищун гъоркьияб тӀалаялда рукӀине руго, ханчиялалъи гьабулел, цинги насраниял, жугьутӀал гъоздасацин гъоркь рукӀине руго гъол. Мунафикъ щивха? РакӀалъ Аллагьасда иман лъечӀев, кӀалалъ бусурбабазда цеве жуцинги бусурманчи вугилан абулев чиха. РакӀалъ Аллагьасда иманги лъолев, кӀалалъги иман лъолев чи гьадинал пишаби хӀалтӀизарун вукӀун абулеб нилъеда хӀадисалда имам Нававияс, имам Хаттабиясул рагӀаби рачун, гъолъ гьагъав хӀакъикъияв мунафикълъиялде чи вачине бегьула, ай, куфруялде чи вачине бегьулила гьалъ, гьал гӀамалацаха. Гьанже хадубги, хириял диналъул вацал, цоги жо бицинчӀонги гӀолеб жо букӀун нилъер хӀадисалда жанибха. Щивас бищун цебе дицаги хадуб киназго, хириял диналъул вацал, пикру гьабизеха. Бокьараб гьабги щай батаниги, алхӀамдулиллагь, гӀемер нилъее насихӀатал рукӀуна, диналъул вацал, нилъеца цо-цояца цанде гьабула батуларо насихӀатилан абулеб жоха. Цо чияс жиндирго рахъалъан бицунеб жо бичӀчӀина, гъов чи данде кколаро ватила гъосие, мисалалъеха. Нилъецацинги Къуръаналъул, хӀадисалъул бицунеб мехалъ тӀадегоги хӀинкъи бачӀинабго чиясе гъоб Къуръан, хӀадис данде гьабунгутӀиялъ. Щай? Щайгурелъул гьитӀинаб мунагьги гьитӀинаб мунагьлъун букӀунарила, чияс гъоб данде гьабулеб гьечӀеб мехалъ. Нилъеца гьитӀинаб мунагь гьечӀищха? Гъоб жо нилъеда дандеги гьабичӀо, гьа, гьеб гьитӀинаб мунагьилаги абун гьабулеб буго, гъоб жо кӀудияб мунагь бугила. Щайила бугеб? Гъов чияс пикру гьабулеб гьечӀила, лъие жо гӀасилъула вугев. БетӀергьан Аллагьасеха. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъее. Гьаб нилъеца бицунеб жоха, бокьараб насихӀат гьабулев чияс насихӀат гьабулеб жо, щиб гъосин цо нилъеца гӀакълу хӀалтӀизабизе. Гьеб битӀараб бициналъул, цоги имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда бицунеб буго. Аварагасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан: «إياكم والكذب», нуж гьереси бициналдаса нуж цӀунейила, «فإن الكذب مجانب للإيمان», гьеб гьересиялъ иман рикӀкӀад гьабула чиясдаса. Ай, иман щукӀиналде, рекӀелъа иман бахъиялде вачунила чи гъов. Гьабго гьалъул гьалго хӀадисазул магӀна бугоха, нилъеца бицунеб-ха. ГӀажаибаб къиса буго, хириял диналъул вацал, битӀараб бициналъха чиясе ккараб. Гьанив жанив гьав имамасги рехсолавги, цоги тӀахьазда рехсолавги, ГӀабдулкъадир Жиланиясул, къуддиса сирругьу, ккараб. Жинцаго бицунеб буго ГӀабдулкъадир Жиланияс, къуддиса сирругьу, имаму ЯфигӀияс асул хӀакъалъулъ бицунеб тӀахьида бицунеб буго. МухӀаммад бин Къаилила абулев чияс, ГӀабдулкъадир Жиланиясул тилмиз, усухъ цӀаларав, усухъа гӀелму щварав, гьас бицунеб бугила абунха жиндирго къиса ГӀабдулкъадир Жиланияс, къуддиса сирругьу. Гьас бицунеб буго, жив гьитӀинав вукӀанила, жиндирго шагьаралда вукӀанила жив. Асул шагьар букӀан, хириял диналъул вацал, гьадаб ГӀиракъалда бугеб, Багъдадалдаса рикӀкӀад бугеб шагьар. ГьитӀинав чи вукӀанила жив, оцги бачун, бекьарулеб оцги бачун, векьаризе анила жив. Векьаризе жив араб мехалъ, БетӀергьан Аллагьасул къудраталдалъун, жиндехунги буссун гъоб, Аллагьас гъоб оц кӀалъазабунила, я ГӀабдулкъадирила, гьеб векьари, гьелъие вижарав чи гурила мун. Аллагьас гьебги гурила дуе амру гьабун бугеб. Ай, гъосда бичӀчӀинавула мун, дуца гӀелму тӀалаб гьабе, гьаб нилъер гьаб умматалда жаниб кӀудияб бакӀ буго дур, кӀудияб пайда букӀине буго дуе исламалъул. Аллагьасул къудраталдалъун гьаб гӀака, оц, осде кӀалъазабунила Аллагьас. Жив цинги хӀинкъизе хӀинкъун, гъов вукӀана ГӀарафа къоги. ГӀарафа къо вукӀана довха. Жив хӀинкъун рокъове ана, рокъове ун тӀохде ваханила жив. ТӀохде вахараб мехалъ, зодив валараб мехалъги БетӀергьан Аллагьас жинда зодир эбго карамат гьабизабазул бихьизабунила ГӀарафа мегӀералда чӀарав гӀибадат гьабулел хӀажизабиха. Рихьизабизе, ай, гьасие ишара, гъолъул, именно гъолъул жив къватӀиве вахъине гӀелму тӀалаб гьабизе, гьаб диналъе квер бакъизе. Жив эбелалде вачӀанила, эбелалде жинца абунила, гьасул цинги эмен, гьав ятимги вукӀуна, эмен хун вукӀуна гьасул. Эбелалде гьас абула: «Я эбелила, жив дуца БетӀергьан Аллагьасе гьадиялъун, сайгъатлъун кьейила, ай жив виччайилаха, Аллагь лъай тӀалаб гьабизе, гӀелму тӀалаб гьабизе. Жинде дуца изнуги кьейила, жиндир эбел, къватӀиве жив вахъине». Эбелалъ абуна: «Щай, щиб ккараб?» Бицанила эбелалъе гьас. Гьадинаб жо ккани жиндир ракӀалха. Ой, гӀоданила эбелха. ГӀодизеги гӀодун, 80 динар, меседил гъол гӀарацха бахъанила гъолъ къватӀибе, инсуца ирсалъе тун букӀана. 40 кьуна жинхъе, 40 гьитӀинав вац вукӀун цоги вацасе танила эбелалъха. Цинги гъол къвалакь гьаниб жаниб, гьал халатха букӀо, халаталда жаниб кисай букъанила эбелалъ жиндир, гъол 40 динар гьаниб жаниб лъунила. Букъине букӀун къвалалда гъоркь гьаниб жанибехунха бихьуларелъ лъунила эбелалъ жиндир. Гьанже хирадал балай, изнуги кьунила жинде къватӀив вахъине. Амма гьас жинхъе абунила, къотӀи босанила жинхъа, على الصدق في كل الأحوال, дуца битӀараб бице, дир вас, кинабниги хӀалазулъ, дуде тӀаде захӀмалъи бачӀа, бигьалъи бачӀа. Гьединаб къотӀи жинхъе эбелалъ босанила. Гьеги къватӀие яхъанила жинде къо-мех лъикӀ абун, гьалъ жинде, гьас эбелалъ жинде абуна: «Я валадила, я жиндир васила, اذهب قد أودعتك الله عز وجل, мун а, БетӀергьан Аллагьасде дица мун цӀунизе кьола, Аллагьасул аманат. Дица мун БетӀергьан Аллагьасде тӀад мун тола, айила мун, فهذا وجه لا أراه إلى يوم القيامة». Эбелалъго абуна цӀидасан, гьаб гьумер жинда къиямасеб къо чӀезегӀан тӀокӀаб бихьизеги гьечӀила, васасул гьумерха. Гъодабги бичӀчӀун, васасул цебесеб кӀудияб букӀин тӀокӀаб жинда гъов вихьизе гьечӀолъи, тӀокӀав ватӀаналде нахъвуссине гьечӀолъидеха. Гьединав витӀанила эменалъ гъов. Инав вукӀанила Гьамаданила абураб шагьар Багъдадалъул бахараб мехалъ, гъов каравангун Багъдадалде унев, гъов гьелда гъов къабилаха караван, торговый каравангун ккун вугоха ине. Гьеб Гьамаданила абураб шагьар бахараб мехалъ рачӀанила тӀаде 60 рекӀарал, гъол гъачагъалха. Гъачагъал тӀадеги рачӀун, кӀанцӀун цинги бахъанила кинабго гъоб караван, торговый караванги гъоб бахъун, жинда аскӀове гӀадан вукӀинчӀо, гьитӀинав чиги лъала. Цинги цо заманалъ цояв вачӀана жинда аскӀов, гъос абунила цинги: «Я факъир, ма магӀакала, ле факъир, пакъирав чилаха, мискинав факъирав, духъ щибила бугеб?» Гьадин гъосда аскӀосанав чияс абуна жиндив. Жинца абунила: «40 динаран, 40 динар бугила жиндихъ». Динар бугоналъ цо динар меседилха, цоялда 4 граммги хадубги букӀун. 40 чан грамм хала ккола меседилха, гьединги кӀудияб гӀарацха. Жинца абуна: «40 динар бугила». Гъос абуна: «Кибила бугеб?» Жинца абуна: «Букъун бугила, халаталда жаниб кисани бугила таргьини». Гъосда ккана жуцин жидо тӀад издеваться гьавула, гьитӀинав васги лъахал. Анила гъов, кӀиабилевги вачӀана гъодин, гъосги гъого жо цӀехана жинде. Щибила духъ? Жинца абуна: «40 динар буго, киб бугелалда жаниб букъун бугила», абунила. Гъовги гъодинанго анила аскӀоса, жо махсараде ккола тел гьавула кӀиявха. Жедерго гъов цевехъан, гъов гъачагъазул цевехъанасде цеве щванила гъов, гъоз бицанила цин гьадинав цо гьитӀинав вас вугил, гьадинав жих 40 динар бугила кӀиабун. Гъов цевехъанас абуна: «АскӀове вачейилев, ахӀейилев аскӀовеха». Гьанже гьаб къадаб жинас абуго, къудиса сирругьу, гьел рукӀана цо борхалъудеги рахун, гъов кинабго гъов жедеца караваналъухъа бахъараб гъоб боцӀи-мал жедеего бикьулаха, гъолъиялъа гъозо бахъун букӀа. Цинги абунила гьебго жо цӀеханила гъосги, щибила духъ бугеб, 40 динар бугила, кибила бугеб, халаталда жаниб букъун бугила. РитӀизе ритӀун балагьанила, букӀизеги бугила, букӀинда гъосухъо, 40 динар бугила. Цинги гьав цевехъанас абулаго: «Ма хӀамалака гӀалал игӀтираф?» Мун сунцайила вачарав мукӀурлъиялде? Дуца мисалалъе гьеб абичӀун тун вукӀаниги, мун гьитӀинав вугин, дуде аскӀове чи къазе вукӀинчӀилаха. Мун я балагьизе бугеб духъ щиб жо, мун гьелде сунцайила вачарав? Гъов цевехъанас абулаго. Жинца абунила: «Инна умми гӀагьадатни гӀала сидкъ». Эбелалъ жинда къотӀи босанила, жинца битӀараб бицинин. Жинца эбелалъухъа босанила къотӀи. «Ва ана ла ахуну гӀагьдагьа», жинца гьелъул эбелалъул къотӀи жинца хвезабуларин. Фабакал мукъаддам, гьагъав цевехъан гӀоданила гъачагъазул. ГӀадамал чӀвалалги, бикъула, хъанула рукӀарал чагӀиха. Гъос абунила: «Анта лам тахун гӀагьда уммика, ва ана фи каза ва каза санатан ахуну гӀагьда рабби». Дуца дур эбелалъухъа босараб къотӀи дуца хвезабичӀила, жинца гьада-гьадагӀан соналъ Аллагьасухъа босараб къотӀи хвезабула вукӀила жо. Ай, витӀун хьвадунгутӀиха. ГӀодизеги гӀодун, тавбу гьабунила гъос жинда цебе, гьагъав цевехъанас. Гъосда гьанчи цадахъ вугев 59 чи, гъачагъ. Гъоз абуна цинги гъосде жедего цевехъанасде: «Анта кунта мукъаддамана фи къатӀи тӀарикъи ва анта алана мукъаддамуна фи тавбати». Мун гьав гъачагълъи гьабулагоги, жеде цевехъан вукӀанила, гьанчи мун жеде цевехъанги вугила жедеца тавбу гьабизе. Гьав 59-асгоги гьазда цеве тавбу гьабунила. Гьеб буго машгьураб къиса ГӀабдулкъадир Жиланиясул ккараб, хириял диналъул вацал. Кутакалда жаниб, нилъее 60 чи жинца бицараб битӀараб щибалъ кутакалда зарал гьабулеха. Гьанже гьал лел гъачагъалха, хириял диналъул вацал. Гьадин босани исламалда жаниб бищун кьварараб гӀадлу буго гьезие. Гьагъа нуха рукӀунел гъачагъал чӀищха? Гьединаб кӀудияб жо бугогиха. Гъол гъачагъал тӀадеги кӀанцӀун, чиги чӀван, боцӀи-мал бахъун гъоз батани, нилъер шаргӀалда исламияб хӀукуматги букӀун, гъол чагӀи расчленить гьарула. БичӀчӀунеб, гьедин кӀудияб гъол жо буго, къотӀ-къотӀула гъол. КъотӀ-къотӀизе кӀодотӀун, бусурбабазда цо-цоялда делизарула рихьизе, цогиязе гъущибалъ гъол гьудинаб жо гьабунгутӀизе. Гъоз бикъунги батани, чӀванги ратани, гъолъул цо буго халатаб хӀукмуялъулха. Гьединав 60 чиха тавбу гьабунила гъоз. И гъоб бахъарабщинаб гьаб гъощиги нахъе кьунила гъозухъе. Гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, битӀараб бицинила. Абулеб жо, расги гьечӀони балагьула нилъ гьереси бицин. Цо нилъеца цо жо букӀуна, мисалалъе, кӀалъана нилъеда цо жо балагьи, цо гьадинаб хабар бугин лъазе къваран, кӀочона нилъеда, мисалалъеха. Чияса кӀочон рукӀа, гъов чи кӀалъан вачӀуна, жинда гъов кӀочанил абичӀого, хатамасан чи гьереси бицине балагьула. Хатамасан гьабила добила кӀан, диналъул вацал, гьереси бицине балагьула нилъ. ХӀакъаб бицани, хӀакъаб гъосие бицани, расги букӀуналъул, валлагь, диналъул вац, кӀочана дида гьаб жо. Бегьулеб батани дида тӀасалъа, гьале жинца гьабсагӀат ялъуни хӀанчи дагьав регӀун гьечӀо дун, регӀаранаца дун гьеб жоялде балагьила. Гьеб цо жо вообще ха, диналъул вацал, кӀалдиб моменталда жан гьереси бицине балагьула чи. Гьанир гӀемер руго, диналъул вацал, гьереси бициналъул. ХӀадисалги руго, гӀемер нилъеца халатун щивабили. БукӀуна гьереси бицине ккараб бакӀги. Бокьараб исключение гьеб гьереси бицине ккараб бакӀ. Гьаниб дица бицинчӀого, нилъеда киназда лъалебги бацун буго. Гьереси бицине кколебги бегьулеб бакӀ ха, бицинчӀониги ха. Гьеб гуро нилъеца рицунеб, исключение букӀуна. Цо чиясул, мисалалъе бицин, цо зулму чиясаса цогияв хвасар гьавизе, жиндирго вахчунго чи, гъоса лъала чи гъос чӀвалев, яхъ гъосе цо зарал, духъ гьенив жанив чи вахчун вугев гьадинав чи гьечӀила абизе бегьула, гьав чи хвасар гьавун. Гъазаваталда вукӀуни, цинги рагъ гъолда бараб букӀуни, цо рагъалъул исход хисиялъе сабаб буго чияс гьереси бицине, бегьула гъоднаб кколеб бакӀалъун букӀуна чанги. Бегьула. Гьеб гурелъул нилъеца авлаб. Цо кӀиго диналъул бащун буго, гъоб гьереси бициналдалъун гурони рекъолаги гьечӀо. Гъодинаб бакӀалъ. Цин балагьила нух, къванагӀан цо гьереси бицинчӀого рекъезазе, гъоб цинги нилъеца гьабги хӀалтӀизабуна нилъер вокьа. Сразу гъощибги абун гьал рекъезазе гьереси бицине бегьула, хиялда цин цо хӀакъа нухги балагьичӀо, сразу гьереси бицине балагьула. Гьеб гуро, диналъул вацал. Цин цо балагьизе ккола, битӀараб нухалдасанги хӀалбихьизе ккола, гъочагӀи рекъола дам мисалалъеха. РекъечӀони цинги ина гьересияб гъощибалде, гьединанго цинги букӀуна тӀахьазда, астагъфируллагь, лакан тавбуги гьабула. Гъолде. Гьеб жо буго, диналъул вацал, гьересиялъул жо. Аллагьас бищун цебе диеги хадуб киназегоги тавфикъ кьеги гьал къабихӀал жавадаса, гьадинал нилъ иман щукӀун хвеялде нилъ рачунел мунагьадаса нилъ цӀунизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.